ecela ukuthi wenzani Isaac Nikhambe esigodli ensunzeni. Times kayi4. Ngikhamba ngeenyawo. Ngiyaya ngeenyawo, ngiyabuya ngeenyawo. Ndifika ekhaya ndidiniwe. Kwendilale so akulaleki. Manje angisazi ndiyenzeni mina. Ngidiniwe ngabo abantu laba, ngidiniwe mina. Uthiniwe. Kana umgodi leyo moto mangaphakathi mongile bowungakanani? Ngiphelele emgodini ngikhambe emoyeni ngaphakathi komgodi. Phaka eish. Ngiyayisola mina ngiyayingenela maybe ukuphapha. Uyasola ukuthi waye uhelephe isichaba. Yeah. Ngibone vele amadiver nabakhona, ama-teddy bear akhona, ma-manager kamasipala akhona. Umphakathi udwele uyalila, abanye bayathandaza. Mina ndisaka kuhlungu mina, ngangena mina ngabuya naye umntwana loyo. Abubili. Amanzi aferi angangangani, aferi angangani amanzi lawo. No, nje amahlo ami nje asabone kuhle nje amahlo ami lo. Ngamanzi aferi. Mara bona bangicabange next. Ngiyawikiwe ngiyalila. Bathi hayi ubuya phandle lo. Angeke aya ndawo. Okay baba Isaac siyacela manje Chaba sonke siyacela sihelebhe noIsaac asimhelebhe ngendlela singakhona ngakhona le ndoda seyikhathele ithakalala ebusuku nasemehlweni akasaboni kahle nomzimba iweight yakhe seyiyehlile Sichaba siyacela asihelebhe noIsaac sanicela Sichaba sikhethu Jes Moroka bonke abantu indawo zonke masipala wonke siyacela yehlana sihelebhe le ndoda ihelebhe isichaba ngethando manje inkinga yakhe uthakalala ebusuku siyacela abantu benkosi asihelebhe noIsaac siyathembisa ukuthi sizozama ngendlela singakhona ngakhona abantu bazokuhelebha and nawe masothola uhelebho sokuchuda godu uthokoze Sichaba sethu siyazwana Isaac Yazwa dangi siyathokoza